di bundu ya tata nzambi bampangi na bibusi ntangu mekulunga ya kilokola ya beto ya lusambulu ya kokila yai na nkumbu ya mfumu ya beto Yesu Kristo beto keterama samo na kubanda kilokola ya beto. La grâce et la paix de notre Seigneur Jésus-Christ soit avec vous tous. Amen. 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 Betre baka ba kantique ya beto ya Kintwadi, cantique numéro 22. Betre yimba samona nkembo na nzitusu ya mfumu ya beto Yesu Kristo. Tukembelela Nzambi kozulwe vananga Mfumu etompwenya mwambo seyalanga Kavanga ntiye zulu kwa ngolo kwa zitompe tukembelela Nzambi wauka tuzole do tukembelela Nzambi oku tuzolanga Kaika yeto andi okutubanzanga Katuma Yesu Kristo kafwa mukumakieto tukembelela Nzambi waukatuzole tukembelela Nzambi mambo tevanganga kwantima velelampe kazola mambiko entima mieto myambi iyandi usukulamyo tukembelela Nzambi waukatuzolele matondo bika beto kusambila Nzambi tatia beto na mazulunge yekele beto kena tatamana kusikange kukembisange beto kena tatamana kuzangula nkumu yange na lemvo ina ya bantangu nyoso inge kena kusila na beto na suka ya Nzambe opesi bisope manabomo yawe kumisama yawe sanjolama ebandele kino li suka ya liyanga ni oyo bika mpeve yange kuyala bika mpeve yange kutuwadisa bika luzolo yange ya kuvangama dingimisa nyoso yina kekintuwadi venange dingimisa nyoso yina Nzambi lenda nata distraction katikati na bayange tibika mpeve yange kaka mpeve ya longo mpeve yange Nzambi kuyala kati na kilokola ya pekati na bifulu yina yaba yange mekukutakana na kubombilila nkenda yange akasi diambu ni mosi Nzambi ya beto na mazulu beto keleve ya kulunga na ntadisi yange bantangu nyoso beto kena kubuwa na masumu ni kuna tata beto neku kiyinimisa na ntadisi yange na kulomba lemvo tambula beto mutindu beto yikele lemvo kila beto na bieka beto na kedika na inangeke Nzambi ya kedika na nkumbi yange Yesu ina kele mfumu na mvulusi ya beto ya batangu nyoso. Amen. Amen. Batata na bamama na kilokola ya ibika beto kukwiza beto nyoso na kijenge ya mfumu ya beto Yesu Kristo bisika nyoso ina beto ikele da ina nyoso metambula lemvo na suka yai ya kuvuanda connecte ngevuanda na Brazzaville ngevuanda na babwala ya nzenza kisika ni kisika ngeyikele tu es dans la présence de ton Dieu mon frère ma sœur kwiza mbote yandi mosi Nzambi kusakumunange yandi mosi Nzambi
kusakumuna beto twisa kwetomo yenge bikatata nzambi kato kumunanga tusalilanga yemutezo kiyokele matondo mingi dibundu ya tata nzambi nswalu beto mase kufinama na ngwilu ya mambu ya nzambi ni kuna betike kulomba na mama longi na kusambila tata nzambi kubika mantima ya beto tekila beto kuwa mambu ya nzambi sambila mama tata nzambi na mazulunge yikele ni kutatamana kuvutujilange matondo Yesu Kristo nazola na lemvo yange ina bantangu nyoso ngena kutatamana kulakisa na kachikachi abange kemboso yange na zituso yange samuchingikile nzambi ya moyo Yesu Kristo jaka betwe kutonda ngena inange mikuvukisa beto na suka ya ina kuwa nzinga yange ina akele moyo nzinga yange ina ake kunachinaka beto solution na ba problem ya beto na ina tata nzambi bieka kilokola yai na bieka kisielo yange inange mikusola na suka yai na kujikila jibundu yange na ba ina mekuyonza mana kuwa nzinga yange bika mpeve nga longo kukulumuka na mambu yange kukota na katikati ya bawu mambu yange kunachina bawu sadusu na solution na ba problem ya bawu na nkumbi ya Yesu Kristo betu kulomba fasoina amen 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 amen. Alors na beto nyoso yina metambula lembo ya kuvwanda na ba kantike ya beto yimila mukembisa nzambi betke baka ya kantike numero 41 bibuku zole ya ntete samwa bibila wena walulendo kaulendi suka samuwa uwaiza kwa bisinza kaule ndisuka o bibila o bibila o bibila samwa bibila wena walule yendo kaule ndisuka o bibila o bibila o bibila samwa bibila wena walulendo ulendi sukako babingi bazolanga diatikisawo kaulendi sukako samwa bibila wena wampulu suka ule ndisuka o bibila o bibila bibila samwa bibila wena walulendo kaule ndisukako ntangu na diambu ya yau diambu na ntangu ya yau ya ni ntangu ya kuwa ndinga yange ni kuna dingimisa nyoso na kilokola ya na nkumi yange Yesu yina kele mfumo na mvulusi ya beto amen amen beto mekubaka bibila ya beto mambu ya nzambi ikele na 2 rois nous sommes dans l'Ancien Testament 2 rois le chapitre 6, les 7 premiers versets. 2 rois, le chapitre 6, 1 à 7. Les 7 premiers versets. 2 rois. 2 rois, le chapitre 6, 1 à 7. Kanabeto metalaya, bika beto kutanga, mambu ya nzambi, na nkumbu ya mfumu ya beto Yesu Kristo. Les membres de la communauté des prophètes dirent à Élisée, l'endroit où nous tenons assis devant toi est trop petit pour nous. Allons jusqu'au Jourdain. Nous y prendrons chacun une poutre et nous y ferons un lieu de réunion. Élisée répondit, allons-y. L'un d'eux dit, accepte de venir avec tes serviteurs. Il répondit, je vais venir. Il partit donc avec eux. Arrivé au Jourdain,
ils coupèrent du bois. Alors que l'un d'eux abattait une poutre, le fer de sa hache tomba dans l'eau. Il s'écria, « Ah, mon Seigneur, je l'avais emprunté. » L'homme de Dieu demanda, « Où est-il tombé? » Il lui montra l'endroit. Alors, Élisée coupa un morceau de bois, le jeta à la même place et fit ainsi surnager le fer. Puis il dit, prends-le. Il tendit la main et le prit. Amen. Amen. Batata na bamama di bundu ya tata nzambi. Temo ya beto ya lumingu yayi mutili betre na kulanda na bilokola ya beto. Payez vos dettes. Vous ferez un levier d'enrichissement. Bofutaka banyongo na bino. Yango ekotombola bomengo na bino. Beno futa bamfuka ya beno. Yake zangula bimvwama ya beno. Ba tata na ba mama di bundu ya tata nzambi. Mes bien-aimés dans le Seigneur. Betufana kuzaba diambu mosi. Que notre Dieu, c'est un Dieu qui sait prendre soin de tout ce qui se confie en lui. Nzambi ya beto, ni nzambi ina zaba kusanza ba ina nyonso ke kanga baka na yandi. Nzambe na biso azali nzambe oyo ayebi kosunga ba oyo basalaka elikya na bango na ye. Même dans les situations les plus insignifiantes de la vie quotidienne, notre Dieu est toujours présent. Même na kati ya bamambu ina beto leda kutala nsikwani ya fioti mekana beto kele bana ya nzambi. Nzambi kele toujours katikati na babantu ya mutindu ina. Atako likambo ezali moke. Mais soki nezali likambo eto zali bana na nzambe. Nzambe azalaka toujours elongo na bana na ye. Notre Dieu, c'est un Dieu qui écoute les cris de son peuple. Yake nzambi nake waka bandombolo ya babana ya yandi ya mameme ya yandi. Il ne peut pas rester silencieux au cri de ses enfants. Yani lenda kudinga mave, yani lenda kukanga mave, batata na mama. Ça nous dit le silence peut être là, mais le silence de Dieu, batata na mama. Il y a que lever silence, il y a monte. Dans l'angoisse, dans le désert, dans la détresse, dans la persécution, dans nos faiblesses, Dieu manifeste toujours sa grâce. Tu peux dire Amen, mon frère, Amen. ma soeur. Quelle que soit la situation, quel que soit désespoir, le Seigneur manifeste toujours sa grâce. Amen. Le Seigneur manifeste toujours sa grâce. Amen. Nikuna kati na mambo yayo. Kutanga batata na mama. Le texte que nous venons de faire lecture, c'est un récit d'un miracle. Le miracle du fer. Le miracle de la hache. Di soka yina meku bwakati na maza. Di soka yina meku bwakati na maza. Qu'est-ce qui s'est passé, mes bien-aimés, dans le Seigneur? Wapidi meku luta. O batata na ba mama, bampangi na bibusi. Les jeunes gens, babantu, des ouvriers, les membres de l'école de prophète d'Élysée. Bakekuna na kuwa malongi eba mekuzwa initiative batata na ba mama
na kwenda kuzenga baiti pene na maza ya nene le Jourdain, dans le but de bien-aimer dans le Seigneur, ya kutunga inso, ya kutunga bâtiment kisika bake kutatamana bandongokolo ya ba bake kutatamana bimoko ya ba batata na bamama. Et Élisée me kushingisa mpedi yambu yina yani me kundima yao eba me kukwenda batata na bamama kuzenga bayinti me diambu ya mpasi me kubwa kuna diambu ya Gadi me kubwa kuna mbele ko babantu motive mbele ko babantu kena kati na kisalu. Alors yina bakena kuzenga bayinti mosi katikati na bao yina yadekena kuzenga iti di soka meku katuka na iti ya yao meku boakati na maza meku boakati na maza dans le Jourdain, un grand fleuve, mais bien aimé dans le Seigneur. Qui a dina ouvrière, qui a dina ditoko ya, qui a dina tata ya, samuna yiki mpase meku kotila yani, samuna yiki de désespoir meku kota katina yandi po ete di soka wana batata na bamama yende asengaki yango kaka epai ya moto yandi kudefaka ya ukwandi yake ya yandi ve. Alors kiadi mekukota katikati na yandi boma mekukota katikati na yandi batata na bamama wapi mutindu wapi raison yandi ke kwenda avancer na muntu ina mekuvwa de soka ya yandi na muntu ina batata. Donc panique mekukota katikati na yandi babiuvu mekukota katikati na yandi boma mekukota katikati na yandi nakosala nini nakokende wapi nakotura nani yakosunga oyo akosunga. Mais bien aimé dans le Seigneur, avec Dieu il n'y a pas un problème impossible. Amen. Amen. Avec Dieu, diambu ni diambu kena solution, diambu ni diambu kena solution, parce que notre Dieu est un Dieu de solution. Zabaka kaka, à qui tu vas poser des problèmes, à qui ngeke kwenda kusosa solution. Kananina tata nzambi ngeke tambula ya yao batata naba mama di bundu ya tata nzambi ni kuna Élisée, il a mis l'âne, il a mis roi, mais finalement, mais s'informer, mais bien aimé dans le Seigneur, qui fuluina, di soka kubwaka, yani me baka, monso iti, me losa na ki fuluina, et na ki mambu ya tata nzambi, mais bien aimé dans le Seigneur, le fer, la hache, yaou, me ku monte, me ku basika, et yani me ku vutula yaou, na muntu ina kubwaka, yaou, kakiese ko. Yes. Mais bien aimé dans le Seigneur, batata na ba mama, mutindu bete me ku zonza. Avec Dieu, il n'y a pas de situation impossible. Amen. Avec Dieu, tout est possible. Amen. Parce que notre Dieu, c'est un Dieu des situations possibles, même si elle est impossible. Mais avec Dieu, tout est possible. Dieu est celui qui redonne l'espoir. Mais la présence d'un homme de Dieu, la présence de Dieu, mais ça là que mon Dieu n'a voili qui kati na désespoir, espoir mais ko vutuka, mon frère, ma soeur, kanangeke mwana ya nzambi. Si tu es désespéré aujourd'hui, crois mon frère, ma soeur, ton Dieu que tu pries, ton Dieu que tu sers, akosalete yozala lisusu mwana ya esengo mwana ya ma pamboli. Il est celui qui console, mes bien-aimés dans le Seigneur. Notre Dieu console. Notre Dieu, c'est celui qui essuie nos larmes. Yinangekele katina bidilu, katina mpasi, katina kiab, katina boma. Sosa kizizi ya tata, sosa nzambi, buwa banana, luka elongina nzambe. Deyo, okomona nkembo na nzambe. Notre Dieu, c'est un Dieu qui restaure de la même manière, mes bien-aimés, dans le Seigneur, que Dieu
Agir monter. Ce Dieu n'a pas changé. Il est resté le même. Ce matin, mon frère, ma soeur, si il y a quelque chose que tu as perdu dans ta vie, s'il y a une bénédiction que tu as perdue dans ta vie, s'il y a quelque chose enfoui dans le sol, s'il y a quelque chose plongé dans l'eau, le Seigneur qui est la parole, akokende kopikola yo esika yo bakanga yo ndeyo okozala lisusu kati na bomoy kati na esengo. La joie que tu as perdu, tout ce que tu as perdu, les avantages que tu as perdu, le Seigneur a le pouvoir de kuvutulange yao kanga manata nzambi talila tata nzambi kudila ve kunyonga ve kudila ve mais crois bien aimé dans le Seigneur nanzambi yange, quel que soit ce que tu as perdu, quel que soit ce que tu es en train de vivre, quel que soit ce qui se passe dans ta vie, quel que soit Sosakaka Nzambi yange, Sosakaka Nzambi yange, Kiadi yange ke kukituka kiese, Bidilu yange ke kukituka mayange. Un jour, mon frère, ma soeur, cet ouvrier qui a pleuré, cet ouvrier paniqué, cet ouvrier troublé, mon bien-aimé dans le Seigneur. Mais il a le métadila, Tatanzambi à travers son serviteur. Il était dans la joie, il était dans l'allégresse de retrouver ce qu'il avait perdu. Toi aussi, ce matin, kanangeme tarila kakatata nzambi, kanangeme kangama kakatata nzambi, ngeke ku retrouver bweso yina, kisalu yina, diambu yina, dikwela yina, kima yina, inza, mekuminaka, babantu kubakaka, inza, me bumbaka, le Seigneur, le Dieu qui restitue, nyandike kuvutulange yao tikete maloba oyo ezwa ebonga ya liboso ya suka pekati na bomoi na yo pwete nkembo na nzambe emona na kati na bomoi na yo. Que le Seigneur te bénisse et qu'il bénisse sa parole. Amen. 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 Batata na bamama na manima ya kuwa kibuku ya mambo ya nzambi ya yinintangu betozola kukota na lusambulu samo na bizitu peba mambo ya beto ya mutindu na mutindu nikuna tekila ina betu ke kuvutukila mambo ya nzambi iname kukangama na Philippiens 2 9 à 11 ina kele thème général ya bilokola ya beto ya lusambulu beto kwenda Philippiens 2 9 à 11. C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans les cieux, sur la terre et sous la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Philippiens 2, 9 à 11. C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans les cieux, sur la terre et sous la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Philippiens 2, 9 à 11. C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans les cieux, sur la terre et sous la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Amen. Amen.
Quel ami fidèle et tendre nous avons en Jésus-Christ, toujours prêt à nous entendre, à répondre à notre cri. Oh, il connaît nos défaillances, nos chutes de chaque jour. Sévère en ses exigences, il est riche en son amour. Quel ami fidèle, quel ami fidèle et tendre, quel ami fidèle et tendre, nous avons en Jésus-Christ, nous avons en Jésus-Christ, toujours prêt à nous entendre, quand nous sommes en souci. Disons-lui toutes nos craintes, ouvre-lui tout notre cœur. Bientôt ces paroles saintes nous rendront le vrai bonheur. Quel ami fidèle, quel ami fidèle et tendre, quel ami fidèle et tendre, nous avons en Jésus-Christ, nous avons en Jésus-Christ, toujours prêt à nous défendre quand nous presse l'ennemi. Il nous suit dans la mêlée, nous entoure de ses bras, et c'est lui qui tient l'épée, qui décide des combats. Quel ami fidèle, quel ami fidèle, quel ami fidèle et tendre, nous avons en Jésus-Christ, nous avons en Jésus-Christ, toujours prêt à nous apprendre à vaincre en temps nuit. Si nous voit vrai et sincère, à chercher la sainteté, il écoute nos prières et nous met en liberté. Nakilokola ya kifulunge yikele ngemezaba kiziku yange, ngemezaba diambu yange, ngemezaba tout ce que tu as eu à perdre dans ta vie. Ngemezaba nyonso ina kele kukanga ba peut-être na isi amazaba kwenda bumba. Voilà pourquoi rien ne marche dans ta vie. Ngemezaba nyonso ina kele ya kukanga na kizingu yange na soka yai ti yekola kizitu yange, yekola diambu yange, ti yekola kizitu ina. Qu'est-ce qui se passe réellement katina kizingu yange? Et qui n'a qu'elle ya kukanga, ma qu'est-ce qui ne va pas? Nzambe afongola kana di soka ina vuani kikati na imbu mekubua mekwenda na isi yamevutuka na zulu wapi diambu ina nzambe lenda kulembana na kizingu yange. Avec Dieu tout est possible, même si mon kili elobiete ya yo esidi ya ngebe manisa. L'Éternel n'a pas encore dit son dernier mot. Dieu est avec toi, mon frère, ma soeur. Kangama na kiminu nyonso na nzambe yange de komona nkembo na nzambe tobondeli yawe nkolo na biso pe mosungi na biso mobateli malamu nzambe likolo na banzambe nyonso ngei na ke na mbatukulu pe nsukulu bensa ngei na ke kaluka kavengi kina ke baluka kave ngei na kele ya kulunga na mambo nyonso na suka yae titala kizingu ya mama ya tata ya kitoko mekuma kati na désespoir, mekuma kati na boma, mekuma kati na kiade yina ba mambo kena kusimba ve nyonso kena kubonga ve na kizingu ya yandi ba projet nyonso mekangama kizingu ya kukangama ba mambo ya kukangama ya fuanda dikwela kena simba ve kisalu kena simba ve mikanda kena simba ve kizingu ya malema kizingu ya
ya bidilu ya bantangu nyonso nzambe mo bomba nzambe mo sakumuna nzambe mo tuadisa nzambe mo monikisa lulendo yange monikisa nkenda yange monikisa bidimu yange monikisa lembo yange yave mpukutu lendo ngeina kelemba na kadiambupe ngeina kele nzambi na zulu ya banzambi nyonso ya vuanda bimbevo ina nesimbilila mama ya itata dikanda ya bimbevo ina kena kuamuswa bimbevo ya mutindo kena tungulila manganga nzambi ya beto na mazulu. Tu es le Dieu qui guérit. Ozali nzambe oyo abikisa kabokono nyonso. Nena tongo oyo nzambe totalisi yo babeli nyonso. Lesembo na nde loboko na yo, loboko na nguya nyonso, loboko na yo nzambe, likolo ya moko na moko, ngeme zaba bayina, melambalala, na bamfulu, bayina kena lenda diakabe, kutelama, bayina kena lenda diakabe, kuzonza, bayina kena lenda diakabe, nzambe mo, na kilokola ya, bika, nkembo yange, ya monika, kika, lembo yange, ya monika, o matondo, na yina ngeke uwila kabeto bieka dibundu yange na kedika na yina ngeke nzambi ya kedika, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob, bika na suka ya nzambe totatola monene na yo na kombo na nkolo na biso Yesu Masia mosungi pe mobateli na biso. Amen. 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 Batata na bamama bampangi na bibusi beto mekukuma na mansukina ya kilokola ya beto na kilokola ya tibika beto kutelama samo na kutambula lusakumunu ya mfumu tonda kwanza mbitata tonda kwanza mbitata tonda kwanza mbitata ngei mfumu eto yenzambi eto ufweni mutambula nkembo yenzitusu yelulendo kadi ngeye wasema bya byonsono mujambu ja luzolo lwaku byakala yebyasemwa. Amen. Amen. Et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence soit avec vous tous. Amen. Amen. Kilumbu ya mbote na beto nyonso e. Matondo.